monottú cúkuriya goróm. Zidún niki koumolla has goríbolla laimmó de báiyain ókkol asó, onoráre mui dilottú monottú becá becí hondilla gorí cúkuriya goittúm, yían dassé mui onoráre dahái nofarómor. Onorá báiyain ziddúrot asó, híddur mazé sóiyi rore táko. Incálla zit onorár óibo de, incálla zit onorár óibo de. Hítara hodún Mog óiyaré Arkanor mazé zudi hítarar bota gañri faijjé de ói tákile, añára hodún Musolman óiyaré, añára hodún iman wala óiyaré, añárar bota kiyólla aijjó Arkanor mazé gañri nofarí? Aññí loi, tuñí loi bodoli zaigói, zetará niki decór bútore has gorér, zidún báiyain niki decólla buli hoiyaré laimmé de asé, hítararé ar husúri nodiyaré tuñí loi aññí loi bodoli zaigói. Aññí loi tuñí loi no bodoli de ói tákile añára fura koumoré bodoli nofaijjúm. Agottú tuáñttú edde añáttu bodola foribó. Hítara bodolibó falla, héen hoiyaré zudi saái táikko de ói tákile, honó ottór mazé no bodolibó, agottú nizoré bodola foribó. Yián ekká de añárálla good chance falla, e moka zudi añára hárai di félai de ói tákile, añára Arkanor mazé zibonor mazé zai nofaijjúm. Tuáñttú edde añáttu, fura koumottú zudi koumi dorot no tákile, Arkanor dorot no tákile, tin zon, sair zone honó ottór mazé Arkan loi nofaribó. Añára beggúnottú rasta ekkán dóra foribó de, añára zudi hokkán rasta dóijji de ói tákile, añára cíñça mittá ói zaiyumgói. Añára zudi ekkán rasta báiyaré giyí de ói tákile, ze honó koume dassé añáráre dhoraibó. Onorá só, hoddin age uggúa añára ziín niki Ruáingga báiyain ókkol koumolla has goródde asé, ítara uggúa mojolís goijjé de. Fura Bormá foijjonto haippé, fura Bormár koume dhoraiyé. Añára zendilla mojolís goijjí, híndilla gorí zudi has gorí zaidde ói tákile, incálla aró dassé añáráre dhoraibó, ar añáráttu dassé bicí easy óibo, bicí asan óibo. Añárár hókkan, añárár raittan, añárár decór mazé zaibolla. Onorá ekká gorí sinta gorí só. Mui homódde hín ki onoráre ki búl fóñt dahái demor náki sóiyi fóñt dahái demor? Mui becá bicí cúkuriya goróm, mui becá bicí uitarár cúkuriya goróm, zetará niki ehón decór bútore decólla, koumolla has gorédde asó, ze honó báiyain cúde koumolla laimmé héen hoilé, mottú zidún ador asé onorálla, mottú hétto doroza foijjonto nái onoráre daháibolla. Hídun ador dassé mottú onorálla buli asé. Beggúnoré mui monottú cúkuriya goróm, monottú cúkuriya goróm. Zidún niki koumolla has goríbolla laimmó de báiyain ókkol asó, onoráre mui dilottú monottú becá bicí hondilla gorí cúkuriya goittúm, yían dassé mui onoráre dahái nofarómor. Onorá báiyain ziddúrot asó, híddur mazé sóiyi rore táko. Incálla zit onorár óibo de, incálla zit onorár óibo de. Añára yó ziddúr fari, zeéngorí fari, incálla onorár sáñti así. Ar zidún báiyain niki Ruáinggar bútore asó, youth báiyain ókkol, onorá seton ói zogói ar gúmot no táikko. Ibá gúmot tákibar thaim no. Onorá zudi youth ókkol ekzon niyolilé, onorár fisali 10 zon niyolibó. Aññí zudi ekzon niyolilé, añár fisali 10 zon niyolibó. Hé 10 zonor fisali 50 zon niyolibó. Tuñí ekká gorí sinta gorí só. Añára zudi dhoóñr acá loiyaré boi táikki de ói tákile, zetará niki has gorér hítare zudi búl didde ói tákile, yían ekká de añárár bad luck boni falla foroforti zaiyaré. Añára beggúnottú ettefak ówa foredde, añára beggúnottú ettefak ówa foredde, ar ziín niki añárar nojuwan báiyain ókkol asó hínottú muúntu aiyaré has gorá foribó de. Onorá zudi fisóttu tákiyaré has goródde tákile noóibo. Onoráttu 10 dhigiri asé, háñttuwa dhigiri asé, 20wa dhigiri asé. Onorá dhigiri hín de asé comkai faribá, zeéñtte niki dec loi faribá. Foriyar decór mazé tuáñr dhigirir honó belu nái. One ekká gorí sinta gorí só. Tuáñr uddá añár dhigirir honó belu nái, ar ekzonor decór mazé. Añárar komiunitir mazé zendilla behar manúic óibo goi, zuicce nizor decót zudi théng di faijje de ói tákile, íba kamiyab bonibó. Ar foriyar decór mazé tuáñttú 10wa, 20wa, 100wa dhigiri tái faribó de, honó ottór mazé tuáñr honó belu nái, onorá yían pekthikali dekór. Hétolla bóli, ziín niki youth báiyain ókkol asó, nojuwan báiyain ókkol asó, onoráttu muúntu eré has gorá foribó. Onorá zudi dhoóñr opportunity lla bóli hoói hoiyaré boi táikko de ói tákile, honó ottór mazé de asé Arkanot zai nofaribá. Agottú koume ki dedde, koume ki hoódde yían sibi dóri só. Yián sibi dóile de asé, mui zetutúk buzúm, kamiyabir rastat zaiba falla. Abar cúkuriya zetará niki Arkanor bútore hás goródde báiyain ókkol asó, mottú onorálla zidún ador asé, mottú onorár hín daháibolla héttor doroza foijjonto nái. Onorá ekká molla dua gorí, mui de asé hámica onorálla dua goróm. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.